שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ס'דא א מעשה איינמאל ביים רבי'ן אין בית מדרש איז געווען דריי סעודות, דריי ברית'ן די זעלבע טאג, ער האט געזאגט היינט איז מען מקיים שלש סעודות, אבער אפשר מ'קען זאגן אז יעצט, כ'ווייס נישט דריי, צוויי זיכער האבן מיר יעצט צוזאמען, די סעודת הילולא צוזאמען מיט די סעודת הברית. און שפעטער גייט מען נאך האבן נאך א סעודת הילולא דעמאלטס קען זיין שלש סעודות. אבער ס'איז טאקע א גרויסקייט זוכה זיין צו מאכן א ברית אויפן טאג פון יום דהילולא פון רבינו הקדוש והטהור זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל אמן, ווייל גאנצע ענין פון א ברית, פון די סעודת הברית, און אלעס איז טאקע אן ענין פון הקרבת קרבנות. איך האב געזאגט לעצטע מאל אז אפשר מען קען זאגן אז ווייל ס'שטייט דאך היינט האבן נשלמה פארום שפתינו, אז מען קען זאגן אז אפשר דאס איז א רמז אויף מציצה בפה, אז נשלמה פארום שפתינו, אבער טאקע יעדע זאך וואס מען עסט יעצט און מען האט אינזין צו מאכן איז אזוי ווי הקרבת הקרבן, די קינדליין איז אזוי ווי מען לייגט אויפן מזבח די דם הברית, די דם פון די קרבן, יעצט מען עסט די סעודה איז אויך אזוי, און אפשר קען מען זאגן היינט האט מען אויך אן ענין פון עליה לרגל, אז ס'איז די גרעסטע צוזאמענשטעלן פון אידן דא אין אמעריקע אויף איין זאך, די הילולא פון רבינו הקדוש איז טאקע די גרעסטע די גרעסטע עליה לרגל וואס מען האט היינט דא אין גאנץ אמעריקע אין ביידע אמעריקעס ס'איז טאקע א גרויסע זאך מען פלעגט זאגן אז מאנרא איז אויס מירון איז ס'דא אזעלכע עליה אזוי ווי די גרעסטע אין ארץ ישראל איז קיין מירון די גרעסטע דא אין אמעריקע איז קיין מאנרא צום רעבען. און טאקע די גאנצע ענין פון די ברית, לא בריתי יומם ולילה חוקות שמים וארץ לא שמתי, ס'איז טאקע די גאנצע ענין וואס דער רבי האט ארויפגעברענגט, די קלארקייט, ביי אים איז נישט קיין, אפילו ער איז מחדש געווען זייער שיינע תורות, אבער זיין וועג, גאנצע וועג איז נישט געווען קיין קיין וועג פון צו מאכן חידושים אדרבה ס'איז געווען די וועג צו מיטהאלטן די אלטע וועג וואס איז אלעמאל געווען נישט צו טוישן קיין קוצו של יוד. זאגט דאך אז ר' איציקל ווען ער האט געמאכט א ברית האט געזאגט ער איז שוין א איד ער ווערט א איד די קוצו של יוד איז נישט איז נישט געטוישט גארנישט איז געטוישט און מען בלייבט דאך די זעלבע וועג און א פשוט'ער וועג נישט מיט קיין גרויסע זאכן, נישט מיט קיין גרויסע, ס'איז דא אנדערע חצרות, מ'מאכט גרויסע, מ'שטעלט צו אזוי ווי א גרויסע זאך, דאס איז די עכטע גרעסטע זאך, צו זיין פשוט א פשוט'ע איד, צו זיין, און צו פשוט צו זיין א איד, צו פירן זיך אויף א אידישע וועג, נישט צו משנה זיין, נישט צו טוישן קיין זאך, ברוך השם. צו זוכה זיין צו מאכן א ברית, צו מקריב זיין א קרבן אזוי, צו מקיים זיין דעם נשלמה פארום שפתינו, אפילו א פרה א קי וואס איז די גרעסטע די טייערסטע קרבן וואס מען קען ברענגען פון אלע קרבנות, ס'איז דא א מנחה, ס'איז דא א ס'איז דא עופות, ס'איז דא ציגעלעך און שעפעלעך, א קי איז די טייערסטע. ווייסט דאך ס'שטייט אין משנה אחד המרבה ואחד הממעיט ובלבד שיכוון את לבו לשמים, באמת באמת אן אייגענע קינד איז אסאך מער טייער ווי א מיליאן קיען, איך ווייס איך בין אויפגעוואקסן מיט קיען אויף א פארם, איך ווייס וואס הייסט א קי, און ברוך השם איך האב שוין פינף קינדער, יעדע קינד איז אסאך בעסער ווי אסאך מער טייער ווי קיען. און ס'איז זיכער דער נשלמה פארום שפתינו צו איבערגעבן א קינד, כ'פלעג זאגן אלעמאל ס'שטייט דאך אז ביים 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 הייליגן בית יוסף איז די מגיד די מלאך געזאגט אים אז ער גייט געבן זיין לעבן על קידוש השם, מוסר זיין על קידוש השם, איז געקומען צו די עלטערע יארן און ער האט געפרעגט דעם מגיד וואס הייסט, ווי איז דער, איך בין נאך, איך בין נישט, ער האט געזאגט ניין, ער האט געגעבן די גאנצע לעבן על קידוש השם, אז די גאנצע לעבן איז א קרבן צו געבן פאר באשעפער, ס'איז א גרויסקייט. און צו אינזין האבן, צו געדענקען ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט, איך געדענק נאך ר' אביגדור מילער זכותו יגן עלינו, ווי אזוי ער האט געזאגט נאר קלארע פשוט'ע זאכן פון אמונה, ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט, אסאך מענטשן רעדן נישט פון דאס, מען רעדט פון הלכות תפילין, פון אזעלכע הלכות, פון אזעלכע ענינים, אבער די פשוט'ע יסודות, אסאך מאל פארגעסט מען. און דאס איז פארוואס ס'איז געווען טאקע א חורבן בית המקדש, פארוואס? ווייל מ'האט געהאט, ס'איז דא פון די חפץ חיים, ס'איז דא א ספר, ספר מצוות הקצר, פארוואס? ווייל היינט ס'איז נישטא קיין תריג מצוות וואס מ'קען מקיים זיין, מ'קען לערנען וועגן זיי, און דער אר"י הקדוש זאגט אז מ'לערנט פון דאס איז מען מקיים די אלע מצוות, אבער ס'איז דא נישט קיין סאך מצוות וואס מ'קען טון דא. ווייניגער ווי האלב זיכער דא. הגשם, כולי כולי, מספר הגשם, וויפיל מצוות פון די ווארט הגשם, 308. און אסאך פון זיי זענען נישט נוהג אויף דא, קען נישט מקיים זיין. אבער מען לערנט עס, מיר זענען יא מקיים דאס איז א אנדערע זאך, ווייל יעדע מצוה וואס מען טוט דארף מען לערנען, דאס איז דאס איז פשוט פשט וואס דער אר"י הקדוש זאגט אז מען לערנט פון די מצוה איז אזוי מקיים, ווייל יעדע מצוה מען וויל לייגן תפילין דארף מען לערנען די הלכות, מען וויל היטן שבת דארף מען לערנען די הלכות, און נאכדעם מען ווייסט וואס צו טון, און מען לערנט די הלכות פון א קרבן און מען ווייסט מען קען נישט מקריב זיין קדשים בחוץ, א הארבע שרעקליכע זאך, מען טוט עס נישט. סא מען האט געטוהן וואס מען דארף טוהן, אבער סוף כל סוף פארוואס האט די אייבערשטער אוועק גענומען די אלע די אלע מצוות וואס מען האט נישט, פארוואס זענען דא נישט אין ארץ ישראל ווי מען קען מקיים זיין מער מצוות, ווייל די זאך איז אסאך מאל א מענטש תפסת מרובה לא תפסת, די אייבערשטער און ער קען נישט מיטהאלטען מיט אלע זאכן, מען זאגט אויף ענגליש יו דאנט סי די פארעסט טרו די טריס, מען זעט נישט די וואלד ווייל ס'איז דא צופיל בוימער, אבער מען פארשטייט נישט וואס ס'איז דא, ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט ער האט געגעבן אונז א תורה קדושה, און און ס'איז כדאי מען זאל אים געדענקען, אויב ס'איז צו שווער צו געדענקען און מיט תריג מצוות, ער האט אוועקגענומען אסאך, געזאגט פרוביר מיט די ווייניגער מצוות. ברוך השם די צדיקים האט מגלה געווען אז מען קען מיט יעדע זאך מאכן א מצוה, אז מען זיצט דא מען עסט פשוטע אזוי כצבי כאיל יחדיו און מען עסט דא חולין, אבער מען דינט די באשעפער אדורך דאס, מען מאכט די סעודת מצוה אדער אפילו א פשוטע סעודה, מען קען האבן אינזין צו האבן כח, און אוכל להנאת גופי רק שיהא גופי בריא וחזק לעבודת השם. איז יעדע זאך אזוי ווי דער הייליגער רבי מיילעך ברענגט, אדורך דעם ברענגט מען צו צו די זעלבע קדושה, ווייל דער באשעפער איז אין עוד מלבדו, לית אתר פנוי מיניה מלא כל הארץ כבודו, ס'איז נישט דא קיין אנדערע, ס'איז נישט דא גארנישט חוץ פון אים, יעדע מצוה איז לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, די באהאלטענע מיט די מיט מיט די אפענע צוזאמען צו צו ווייל מען מיינט עס איז דא א הפרד ס'איז דא שינוי אויף די וועלט אבער ניין ס'איז דא נאר איין אחדות פשוט און אלעס איז אחדות פשוט אחד יחיד ומיוחד היה הווה ויהיה און אויב מען געדענקט עס אין א פשוטע וועג ס'דארף נישט זיין קיין גרויסע כוונות שמות און די אלע זאכן. א פשוט'ע וועג, און נישט נאר דאס, אבער צו זיין צופרידען וואס מען האט דא, אז מען האט ברוך השם, אז מען איז זוכה זיין, ברוך השם מען האט היינט געלייגט תפילין, אז מען גייט מיט ציצית, מען עסט כשר, מען מאכט ברכות, מען האט געדאווענט, ס'איז א גרויסע זאך, ס'איז נישט קיין קלייניקייט, אסאך מענטשן אין די גאס טוט עס נישט. דעמאלס איז גאר גאר גרויסע זאך, אבער אדורך דעם דארף מען געדענקען עס איז דא א באשעפער אויף די וועלט, און מען האט עני זאך, א געשמאקע זאך, בפרט א שמחה, דארף מען געדענקען, איך געדענק איך געהערט ס'איז געווען איינער א איד, א פרייער איד, איז ער געגאנגען צו א פסיכאלאג, צו א דאקטער, און ער האט געזאגט, אה, דער אייבערשטער גייט נישט לאזן אז איך וויל מצליח זיין. ער האט געזאגט, אה, איך מיין, איר האט געזאגט פריער אז איר גלויבט נישט אין גארנישט חס וחלילה, אבער ער האט געזאגט פאר די שלעכטע זאכן גלויב איך יא. ניין, פארקערט, דארף מען גלויבן נאר פאר אלעס, לא טוב ורע יצא מאתי, ס'איז דא נאר גוטס וואס קומט פון כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד, און בפרט בפרט ווען עס איז דא א שמחה, און ס'איז שווער אמאל צו געדענקען ווייל מיר זענען פאריאגט מיט אלע זאכן, און ס'איז שווער צו באקומען צו שמחה, דעמאלטס מען דארף הארעווען מער, און מען קען צוקומען צו די שמחה צו עוז וחדוה במקומו. און דאס איז די גאנצע זאך, מיר זענען דא אין גלות, און דער אייבערשטער האט געמאכט עס אזוי, ער וויל עס אזוי, אז מען קען מאכן מיט די ווייניגער מצוות מער, ווייל ס'איז זייער גרינג, א מענטש גייט קיין ארץ ישראל, ס'איז זייער גרינג צו טון מער עבירות, ווייל ס'איז דא מער מער וואס צו טון שלעכט, מען קען עסן א פשוט א פרוכט, א גרינצייג, און מען קען מען קען עובר זיין אויף א שלעכטע גרויסע הארבע עבירה, טבל, היינט איז שמיטה און אלעס, מען ווייסט נישט וואס מען טוט. דא, ס'איז נישט אזוי שווער, ס'איז אביסל גרינגער, ווייל די אייבערשטער האט אונז ליב, ער האט געשיקט עס אזוי דא צו מקיים זיין, צו מעלה זיין ניצוצות, צו צוצוברענגען, און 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 די זאך איז, מען ווייסט דאך די ברית, ברית קודש איז מידת יסוד, דאס קומט פארן מלכות, און און די זעלבע זאך, פארקערט, צעשטערט דאך די מלכות, און די זעלבע זאך, אלעס וואס דער רבי האט געקריגט קעגן די ציוניזם, איז די זעלבע ענין פון די ברית, צו קומען צו א תיקון צו מידת יסוד, צו צוצוברענגען צו מלכות, ווייל די שרעקליכקייט פון די עבירות וואס טוט זיך דארט, בפרט בפרט בארצינו הקדושה, צו מאכן אזעלכע שלעכטע זאך בפלטרין של מלך, ליידער ליידער, אין בן דוד בא עד שתכלה מלכות הזולת מישראל. עס האלט צוריק דעם גואל צדק צו האבן אזעלכע זאך, רחמנא לצלן, אבער מיר זענען מתקן אין א פשוט'ע וועג צו צו היטן אזוי ווי א איד דארף זיין, אפילו א פשוט'ע איד בדרך כלל מאכט א ברית צו זיין אויף א פשוט'ע וועג, אויף די אלטע וועג, על דרך ישראל סבא, דעמאלס בעזר השם זאל מען צוקומען, אבער מען דארף ווארטן ס'איז דא מוצאי שביעית בן דוד בא, אבער מען דארף נישט ווארטן היום בקולו תשמעו. און בפרט היום היום דעם גרויסע יום וואס וואס מען טרעפט זיך יעצט די לעצטע פאר יארן די לעצטע זעכס און דרייסיג יארן אז ראש חודש אלול איז געקומען אביסל פריער א טאג פון תפילה א טאג פון תשובה א טאג פון געדענקען די עכטע ערנסטע הייליגע וועג פון די תורה און די עכטע ערנסטע וועג, און איך בין זייער צופרידען צו דא צו זיצען ביים פיינע שיינע אידען דא, איך האב איך האב הכרת הטוב פאר יעדער איינער, די וואס זענען געקומען פון ווייט פון נאנט. ס'העלפט אין די שמחה, ווייל אמאל ס'איז שווער צו שפירן די שמחה און צו האבן אזעלכע זאכן, איך האב הכרת, א גרויסע הכרת הטוב צו יעדער איינער וואס איז דא, און איך ווינטש אן ברכות און שמחות פאר יעדער איינער אין א גרינגע פשוט'ע פרייליכן וועג, מ'זאל האבן פרנסה ברווח און געזונט און נחת און שמחה, תורה'דיגע נחת, און א תורה'דיגע וועג צו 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 אפהיטן אין דעם שווערע דור ווען ס'איז דא אזוי אסאך חשכות, ס'איז שווער, ס'איז אזוי ווי מ'גייט אויף א גלאטע וואנט צו מיטהאלטן מיט אמונה. חפץ חיים געזאגט איז זיכער זיכער מלחמת גוג ומגוג ס'גייט זיין א מלחמה פון אמונה, פארוואס? הראיה איז א מענטש שפירט אויס בארואיגט אז ס'איז נאר אן ענין פון אמונה און נישט א קריג מיט שיסערייען און באמבעס און דאס, דעמאלס ער פארשטייט נישט וואס. אז אז אן דער אמונה איז שלעכטער ווי די אלע באמבעס, די אלע שלעכטע זאכן, אבער מיט אמונה קען מען אדורכגיין קעגן גואל צדק, זכות פון רבינו, זכות יגן עלינו, און אז מיר אלע גייט צום ציון זאל תפילות מתקבל זיין ברחמים רצון, כתיבה וחתימה טובה און אלע גוטע זאכן אנהייבן. אמן.